Namun dirimu tak mau mengerti. Ku bawakan segelas air, namun kau meminta diriku. Jatuh bangun aku mengejarmu, namun dirimu Lu Muhammad Rasulullah. Ya, Ah, apaan? Kira-kira kalau nyanyi mending enak suara lu. Emang apa sih? Suara lu bantet begitu juga. Alah, lu juga nafsu sama gua, apaan sih? Gua mandi aja. Mandi mandi aja, gak usah nyanyi. Udah sana, orang mau mandi lagi enak-enak diganggu lagi. Gua bukan ponakan. Lu. Tarik, Bang, jatuh Cakep, bangun aku mengejarmu. Wuhu. Namun dirimu tak Gimana nyari depan kambing? Eh, ku bawakan ngapain lu? segelas Eh, Bang Buluk, lagi mancingan lele, Bang. Eh, gua kira ngapain? Iya, Bang. Abang mau kemana, Bang? Nyari umpan dulu. Oh iya deh, Bang. Tarik, Bang. Ha. Masya Allah. Mancing ikan lele. Namun dirimu tak mengerti. Ku bawakan segelas kau tak sanggup diriku sendiri. Tarik, Bang. Ha. Jatuh bangun aku mengejarmu. Hoba. Nah, ketahuan lu ya. Ngapain lu di sini? Mancing, Bang, mancing. Mancing di solokan mana ikannya? Mancing apa lu? Ada, Bang, kan lele, Bang. Lele apaan? Gua tahu lu ngintip keponakan gua lagi mandi kan? Enggak, bener, Bang. Ayo mancing, Bang. Sumpah, Bang. Jangan bohong, gua pancong lu. Brengsek lu ya. Nggak ada kerjaan lain lu. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ampun, ampun. Ini apa nih? Apa nih? Sabun buat apa nih? Buat keramas, Bang. Keramas. Iya, Bang. Mandi bulan apa belum udah keramas? Begini lu, gua pancong nih. Iya, Bang. Ini apa nih? Iya, Bang. Itu jengkok. Udah buat cepetan. Iya, Bang. Brengsek lu. Cang, ada apaan sih? Ada apaan? Lu mandinya telanjang. Bikin nafsu orang aja lo. Lah, apaan telanjang, orang lagi mandi kok diomelin? Kan banyak kain. Tutupin kain kek. Lah, ini juga udah pakai kain, apaan sih? Eh, Laki ngajak keponakan lu. Katanya bukan keponakan. Emang apa sih, orang lagi mandi dong, gangguin, berisik banget ah. Aku bangun aku. Untung aja keponakan gua. Kalau bukan keponakan.